Rússar hófu í morgun innrás í Úkraínu með stórfelldum loftárásum. Fréttir hafa borist af bardögum nálægt höfuðborginni Kyiv og öðrum borgum í landinu. Alþjóðasamfélagið fordæmir innrásina og forseti Frakklands segir að áhrifin verði mikil og varanleg. Katrín Jakobsdóttir segir skelfilegt að horfa upp á stríðsátök í Evrópu. Rússneski sendiherrann á Íslandi segir Rússa ekki óttast að refsiaðgerðir. Hann segir þetta ekki vera innrás heldur hernaðaraðgerðir til að tryggja öryggi rússneskra borgara. Efnt var til mótmæla fyrir framan rússneska sendiráðið í Reykjavík í dag. Úkraínsk kona sem býr á Íslandi segir ástandið skelfilegt. Hún segir Vladimir Putin geðveikan. Íslendingur búsettur í Úkraínu segir að fólk sé byrjað að hamstra mat og aðra nauðsynjar. Hillur matvöruverslana séu nærri tómar. Gott kvöld. Rússneskar hersveitir réðust í nóttinni í Úkraínu úr norðri, austri og suðri. Loftarásir voru gerðar á borgir og hernaðarmannvirki og þá hafa rússneskar hersveitir náð Tjernobyl kjarnorkuverinu fyrir norðan Kyiv á sitt vald. Fregnir hafa borist að mannfalli, að minnstakosti 100 hafi látið lífið. Alþjóðasamfélagið hefur fordæmt Rússa harlega. Efnahagslega refsiaðgerði gegn Rússum verða hertar til muna. Óvissa hefur ríkt í Úkraínu undanfarið vegna ótta innrás Rússa, en í morgun varð innrásin að veruleika. Fólk í borgum víða landið vaknaði við sprengingar. The war start. Страх за ребёнка. Только за него я переживаю. Rússar hafa mánuðum saman verið með þúsundir hermanna við landamærin að Úkraínu. Fyrr í vikunni viðurkenndu rússnesk stjórnvöld sjálfstæði héraða í austri en þau hafa verið á valdi aðskilnaðar sinna sem njóta stuðnings Rússa. Í morgun klukkan 6 í Moskvu hélt forseti Rússlands ávarp. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Её цель защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. Кожен, хто має бойовий досвід і може приєднатися до оборони України, повинен негайно прибути до відповідних центрів комплектації. Рушнецький герін кяди лофтаросир і мінст сьо поркум і моркун, о еро лейдин і Україну ландлейдина, фра о істрі, сюдрі о нордрі. Тусюндир хава лахт о флохта, царо медал Лана, сем бір і хövуборгін і кайнугарди. Хун аде аудур флуи фра о Кримскага, тега русар інлімиду ханнару 2014. Very, very nervous, and I very scared. But I must be strong. Búist við að mikill fjöldi Úkraínumanna flýi yfir landamærin til Póllands og þar verða settar upp miðstöðvar til að taka á móti fólki. Ingólfur Bjarni Sigfússon, fréttamaður, í Kænugarði. Hvernig ástandið í borginni núna, Ingólfur? Í augnablikjun svona þrúandi þögn, fólk býður þær sem að nóttin kann að byrja í skauti sér, lyktin loftinu svona svolítið eins og að morgni nýjas morguns, það mjög mikið púður sem maður finnur mjög greinilega lyktina og það kemur auðvitað ekki til hann einu góðu. Það svona 15-20 kílómetrar í herstöð sem að rússar meira að minna hafa náða sitt vald, þar hart barist og forseti Úkraínu hefur heitið því að ná þeirri stöð aftur. Þangað eru sagðir vera komnir rússneskir fallhlífahermenn sem að þá gert ráð fyrir að verði, þeir verði notað til þess að senda hreindinni hlæringlega inn í borgina í nótt eða síðar. Það líka mjög hörð átök við Tjernobyl kjarnorku verið, forseti Úkraínu heldur því fram að smellverkir eða hreinlega rússneskir hreyðiverkamenn hafi verið þar til þess að fremja einhvers konar yndverki og framkalla einhvers konar atvik sem að öll Evrópa fyndi fyrir. Framöyti degi voru Ukraínumenn í því að senda hverjur öðrum skilaboð og myndir af sprungnum, rússneskum skriðdrykum eftir því sem líður á daginn fækkar þeim fréttum og það verður ljóst að það við allavega því semnast ofreflega þetta. Það hefur verið haft eftir Vladimir Putin að rússar hafi náð þeim markmiðum sem að þeirra hafi sett sér og ætla sér að ná í dag. Já,
það fer væntanlegt eftir hvaða markmið hann á við. Hann hefur svo sem lýst þeim nokkrum, annars vegar það óanægja hans með stækkun NATO, ef það var markmiði þá hann ekki búin að ná því, hann ekki búin að koma stjórnvöldum hér frá, það ekki búið að bóla nasistum eins og hann kalla stjórnvöld hér frá eða væntanlega tilraun þess ekki búið að tryggja öryggi borgara í austrinu þessara rússnesku mælandi. Kannski á hann við að það sé búið að ná hernum á þá staði sem að áttu að ná í dag og það kann að vera. Putin bauð svo síðdegis upp á einhvers konar friðarviðræður eða vopnahlýsviðræður gegn því að Úkraínumenn legðu niður vopn, lýstu landið hlutlæst að öllu og vísuðu öllum vestrænum herbúnaði úr að landinu. Því var nokkuð umsvifalaust hafnað þannig að Úkraínumenn segjast ætla að berjast og það boðar ekki vel fyrir íbúa þessara borgara, sanna sagna. Ekki nokkuð sérkennilegt að lýsa úkraínskum stjórnvöldum sem nasistum þegar að forsetinn gyðingur ekki rétt? Jú, en ég ekki viss að lógíkin í höfðu þeirra sem að stjórna þessum aðgerðum sé eitthvað sem að svona, við dauðlegir skiljum alveg. Þetta á forsendum sem ég hugsa að flestir hafi talið að tilheyrðu síðustu öld að það gerðist einfaldlega ekki árið 2022 að einhver væri ósáttur, ætti kjarnorku vopnabúr og ákveði bara ráðast inn í nágrannalandi vegna þess að hann ætlaði að breyta öllum. Við ræðum Ingólfur síðar í fréttatímanum við Óskar Hallgrímsson sem að býr þarna í borginni en veistu eitthvað af Íslendingum sem að þarna eru og hversu margir þeir eru? Talan einhver aðeins óljós, ég veit að borgarþjónustan hefur talið 16, þetta nú svona meira að minna í nokkrum fjölskyldum, Óskar held ég sá sem að hefur ákveðið að hann hér verðan og ætli ekki að fara neitt. Aðrir sem ég fregna það eru svona að reyna að finna út úr því hvaða sæmilega greiðu og sæmilega örgu leið hægt að finna mér sem fyrst út úr kýf og ef ekki úr landi þá minnst á svæði sem að menn telja að séu ekki bókstaflega hættuleg. Það eru ennþá langar raðir við matvöruverslanir og bensínstöðvar og klukkan hér sko 9 að kvöldi en að ég held að umferðar æðarnar út úr borginni sé ennþá nokkuð teftar þannig að þetta gæti verður, það verður strembið sérstaklega ef að rússar hefja eins og gert ráð fyrir árásir á innviði og rafvorku samskipti í nótt Ingólfur Bjarni, við sendum ykkur bestu kveðjur til Kænugarðs og þakkum fyrir í bíli Þjóðarleiðtogar og alþjóðasamfélagið hafa fordæmt harlega innrás og rússa og aðförað fullveldi Úkraínu President Putin In the name of humanity, bring your troops back to Russia. This is a deliberate, cold-blooded, and long-planned invasion. President Putin chose to bring war back to Europe. In a determined and united response, the European Union will make it as difficult as possible for the Kremlin to pursue its aggressive actions. Ils auront des conséquences durables. Profonde sur nos vies. Ils auront des conséquences sur la géopolitique de notre continent. Rússneskir sendiherrar hafa verið teknir á teppið víða. Liz Truss, utanríkisráðherra Bretlands, kastaði Andrei Kellin, sendiherra þar í landi, á dyr á þeirra fundi og sakaði hann áróður og lygar. Klukkan 5 síðdegis streymdu leiðtogar ESB-ríkjanna til fundar í Brussel og sama tíma lauk rafrænum leiðtogafundi G7-ríkjanna og leiðtogar Bretlands og Bandaríkjanna héldu ávarp. For this, Putin will stand condemned in the eyes of the world and of history. He will never be able to cleanse the blood of Ukraine from his hands. We've been transparent with the world. We've shared declassified evidence about Russia's plans and cyber attacks and false pretexts so that there could be no confusion or cover-up about what Putin was doing. Putin is the aggressor. Putin chose this war. And now he and his country will bear the consequences. Sendiherra Rússlands á Íslandi segir Rússa ekki óttast að refsiaðgerðir erlendra ríkja. Þetta sé ekki innrás, heldur hernaðaraðgerð til að tryggja öryggi rússneska borgara bæði í Úkraínu og í Rússlandi. Markmiði sé að draga úr styrk hers Úkraínu. President Rasi Mnogaraz Skasal stó eftir sénji v Úkraínu ný búdjet. Nú sé vodnja útram, mý prætti tali, stó tam væna. Stó isminílas.
Это не совсем вторжение, и не на территорию, именно вот на Украину. Вы знаете, какие события предшествовали этому решению президента Российской Федерации Владимира Путина. Он обратился выступил со специальным обращением к гражданам России 21 февраля, где дал оценки ситуации вокруг Украины, очень подробно изложил все, что происходило за последние 8 лет на Украине. Многие страны объявили санкции. Да. Вы боитесь эти санкции? Нет, мы уже привыкли. Ведь мы живем под санкциями не только с 2014 года. Санкции действовали и в отношении Советского Союза, и в 70-е годы, и 80-е. Наша экономика, кстати, очень хорошо уже адаптировалась к этим санкциям, которые действовали последние 8 лет. Те санкции, о которых объявлено сейчас, ну что ж, конечно, надо признать честно, что они могут тоже причинить определенный ущерб российской экономике, но я обращаю ваше внимание и на то, что эти санкции больно ударят и по тем странам, которые их ведут. Friðrik Jónsson, sérfræðingur í utanríkis- og öryggismálum við heyrðum hér í sendiherra Rússa á Íslandi flytja sömu röksemdir og Pútín Rússlandsforseti. Hvað er hæft í þessum málflutningi? Það er náttúrulega ekkert hæft í þessu. Þetta sýnir bara að rússneskir diplomatar eru þjálfaðir fagmenn og vinna fyrir sín stjórnvöld alveg óskeikulir. En þetta er heldur ekki nýtt að sjá frá rússum. Ég hef setið á fundum með þeim, til dæmis í NATO-Rússlandsráðinu. Og þar þessi ófyrirleitni jafnan bara í fullri sýningu, þannig að þetta ekki nýtt. Það bara farið með talbúntana af öllu afli og bara við því að búast. Það þeirra starf. Og skiptir yngur málum í sannleikan? Sannleikurinn hefur löngu mikið hjá þessum stjórnvöldum í Rússlandi þegar að kemur að þessum málum. Hann skiptir litlu málum. Fyrirfram byggust flestir sérfræðinga við því að rússar ætluðu sér að tryggja yfirráðu við Donbass-svæðinu en nú virðist sem að Pútín ætli sér miklu meira. Ég held að við höfum öll vonað að fyrsta lagi að það myndi ekkert gerast. Ef eitthvað gerast þá myndi það vera takmarkað. Pútín virðist hafa tekið þá ákvörðun undir skiptingu máli, sama hvað hann gerði, þá myndi viðbrögðin nokkurn veginn verða þeim sömu, þannig að þá er alveg gott bara að fara í allsherjarstríð gegn Úkraínu. Og það sem hann greinilega að gera núna, af því það eru árásir frá suðri, frá austri, frá norðri gegnum Belarus, það er að ná að Kýf, umkringja borgina og kirkjana. Og þannig flæma stjórnvöld, væntanlega frávöldum og setja inn lefstjórn. Þannig að hann telur að markmiðum sínum verði ekki náð fyrir en að hann sé búin að skipta stjórn? Augljóslega ekki og sérstaklega þetta friðartilboð í dag, það bar þessu öll merki. Við skulum semja við ykkur frið eða við gerir allt eins og við segjum. Þannig sem að nákala það sem að Úkraínumenn hafa verið að mótmæla og í hinga til. Að því að verða hlutlaus, því að láta völlum sjálfstæðis markmiðum í raun og veru, því að bara gefa eftir fullveldi til Moskvu. Og það getur ekkit fullvalda ríki samþykkt. Nú getur enginn séð fyrir hvernig þetta endar, en getur séð það fyrir þeir að önnur ríki blandist inn í þessi átök? En nú náttúrulega Úkraína með landamæri að öðrum, til dæmis NATO-ríkjum, að Póllandi í norðri, að Rúmaníu í suðri og þannig að hættan þegar menn fara að staði svona, hættan alltaf fyrir hendi að það verði aðrar afleiðingar heldur en menn hafi séð fyrir og hafi mögulega ætla sér. Ég gerir ráð fyrir að Pútín gerir ráð fyrir því að hann geti haldið þessu innan þessa ramma. Viðbrögðin frá NATO-ríkjum, frá Evrópuríkjum og frá veröldinni miðist að því að tryggja það sem hefur utan Úkraínu, að því að Úkraína er ekki aðila NATO, þá nýtur það ekki 50 greinarverndar. En við skulum vona að þetta breiði ekki út frá sér, en það er farin af stað atburðarás sem við höfum ekki séð áratugum saman. Hvert hún leiðir, vitum við ekki og við þurfum því miður að vera við öllu búin. Friðrik Jónsson, kæra þakkir fyrir komuna. Kannski fæ að segja eitt bogi áður en ég fer. Já. Ykkar fólk í Kiev, Ingólfur og Ingvar, passið vel upp á og takkið vel á móti en þau komu heim, haldið utan að það. Takk fyrir komuna, beina útsendingu til okkar Friðrik. Takk bogi. Forsætisráðherra og utanríkisráðherra fordæma innrás og rússa í Úkraínu og segja skelfilegt að horfa upp á stríðsátök í Evrópu. Búast megi við auknum umsvíðum NATO á Keflavíkurflugvelli. Þjóðaröryggisráðið ræddi stöðuna í morgun.
Íslensk stjórnvöld hafa fordæmt þessa innrás Rússa inn í Úkraínu. Þetta skýrt brot á alþjóðalögum og við hvetjum rússnesk stjórnvöld til þess að láta af hernaði. Og hér erum að ræða ofsalega, alvarlega og sorglega stöðu sem ég held sé óhætt að segja að við höfum ekki séð frá lokum síðar heimstyrjaldar hérna á þessu svæði. Hefur NATO óskað eftir frekari að vera með frekari umsvif í Keflavík í tengslum við þetta? NATO hafa á fasta ráðið hefur rætt svona næstu skref á sínum fundum en það alveg ljóst að þessu fylgir aukin viðbúnaður, aukin viðvera, aukið eftirlit, það búið að virka fjórðugrein samningsins sem felur í sér þetta svona krísu samráð á þeim grunni var fundurinn í morgun og við höfum sagt að skýrt að þegar óskar eftir stuðningi við að gera það sem gera þarf innan NATO sem eru þetta varnarbandalag að þá höfum við sagt að gera það og það höfum við gert fram til þess. Það eru stundum verið að tala að Vesturlönd hafi sýnt Putin linkind. Heldur að þetta sé kornið sem kannski fyllir mælinu og það gerist eitthvað stærra og harðara núna? Það eru þetta bara skelfilegt að við séum að horfa fram á stríðsátök hér í Evrópu og mjög alvarleg átök eftir því sem þeim fregnum sem við höfum haft af atburðum næturinnar og morgunsins. Og auðvitað get ég ekki sagt til það hvert þessi átök leiða, en það liggur líka skýrt fyrir að það verður brugðist við með aðgerðum á borð við efnahagslegum aðgerðum sem geta auðvitað haft mjög mikil áhrif á rússneskt samfélag. Þannig að það hefur verið lykilatriði, en eins og auðvitað ekki sá þeirra segir, þá megum við sömulegis reikna með svona aukinni umferð og auknum viðbúnaði innan Atlantshafsbandalagsins á komandi dögum. Úkraínumaður sem búsettur hér á landi segist óttast öryggi fjölskyldu sinnar. Hann segir að það hafi verið áfall að heyra innrásina í morgun. Líkt og aðrir Úkraínumenn vaknaði Sergei upp við fréttir af loftárásum á heimaland sitt. Það var klukkan 3:50 og ég fékk hring frá systur mínu í Kænugarði að sprengja árás byrjaði. Eins og í Kænugarði árið 1941, klukkan 4 í morgun. Og hún var í sjokki, mjög stressuð. Þá hringdi hann strax í hina systur sína sem býr í Mariupol, sem í Donetsk, héraði sem Pútín viðurkennir sem sjálfstætt og fullvalda ríki. Hún bara staðfesti að þetta byrjaði á sama tíma í Mariupol líka. Þetta byrjaði í 10 sýslum í Ukraínu. Hvernig leið þér að heyra þetta? Já, ég geti ekki sofið og nú ég ekki í besta formi. En já, ég byrjaði að gráta. En ég bara byrjaði að lesa og lesa og lesa. Sergei segir Úkraínumenn og úkraínska herinn tilbúin í átök. Það er ekki panik núna í Úkraínu eins og er. Það er mjög erfitt, kannski erfiðasta tími í sögu Úkraínu. Eina sem Úkraínumenn geta gert núna, segir Sergei, er að treysta á stuðning Vesturlanda og sjálfa sig. Enginn er viss hvað allir hann er að gera næst af því að þetta er ekki mjög rational það sem hann er að gera núna og landa helgi okkar er núna ekki til. Sergei er stjórnmálafræðingur að mennt. Hann segir innrásina í Úkraínu, árás á okkar gildi og grafa undan öryggi allrar Evrópu. Mér finnst ég vera hjálparlaus núna. En það sem ég geti gert núna er bara að mótmæla fyrir framan rússinska sendiráðshúsið. Rúmlega 300 manns að því að talið er tóku sér stöðu við sendiráð Rússlands í Reykjavík síðdegis og mótmæltu innrás á Rússa. Sumir báru skilti þar sem að innrásin er fordæmd og ukrainski fáninn var áberandi. Auk Íslendinga var fólk frá Ukraínu og Rússlandi meðal mótmælanda og efalaust fólk víðar að. Ástandið tók greinilega á suma mótmælendum. Það bara allir heima og segja sem það er allt, það diggur enginn kort, það verður að bera að borga með pening en fólki er ekki með pening. Það bara allt maturinn var kaupt og veit ekki neitt hvað vera á morgun. Þetta bara rúsalega hreifileg staðar. Hvaða skilaboð vil ég senda? Skilaboð þau bara stopp, ég veistu hvað, fyrir hver, fyrir Pútín eða fyrir, veistu, mér finnst hvernig skilaboð þau getur að senda fyrir hennar geðveik mann. We're here today protesting against Putin's war, which he started tonight, I guess it's this morning, I woke up and saw it in the news. We're against the war, all Russian nation is against this war. Ukrainian people
is our brother nation. I have relatives in Ukraine and on the border. We are terrified. Íslensku maður búsettur í Kenjugarði segir lítið annað að gera en að bíða átekta. Þau eru með matabirði fyrir viku, hann heldur símanum full hlöðnum og hefur skoðað sprengjuskýli í kjallara hússins þar sem hann býr. Á sem við setjum smá stund, þá bara heyri ég bara búm, búm, tvær mjög stóra sprengingar. Það líður svolítið á milli þeirra og þá við ekki konuna mína og við, þú veist, ég bara segja að þessi byrja að sprengja hérna í Kýf. Óskar starfar sem ljósmyndari og myndlistamaður búsettur í Úkraínu og býr í miðri Kýf á samt úkraínskri konu sinni. Hann telur þau nokkuð örugg þar sem þau eru. Ég vissi að þess að sprengingar væri að fara að koma yfir. Má bjóst alveg við því, má það vera rættur og alltaf. Ég ekki að segja þessi með eitthvað stálhjarta en hérna var bara einhvern veginn að reyna að panika ekki, bara að reyna að greina þetta eins vel og maður getur og þú veist okkur, það margbúið að vara okkur við að vera þeirna, en það veist það bara fram að þessu hefur mér einhvern veginn ekki þótt að vera þess virði að fara úr landinu. Óskar heldur símanum full hlöðnum og með mat sem hægt að geyma fyrir utan kæli, 12 litra að drykja vatni, kerti og bækur. Það ekki algjör röskun á daglegu lífi. En það röskun á daglegu. Ég fór í búðina áðan, þú veist, þá var bara búið tæma úr hérna, þú veist, við tókum síðustu þrjár bönadósurnar og eitthvað. En síðan fórum við líka í apótekið og hérna, ég beið í 1,5 klukktíma í röð eftir að komast í apótekið því að það gerinlega mætti bara ein mannska í vinni. Óskar skoðaði sprengjubyrgi í kjallara hússins fyrir í dag. Það bara frekar skítugt og ógíslegt og mér langar ekkert að vera þar. Ég ætla bara fyrir að vera hér bara. Baldvin, þið haldið áfram fjöllunum stöðuna í Úkraínu í Kastljósi kvöldsins. Já, við ætlum bæða ræða við utanríkisráðherra og sendiherra Íslands í Rússlandi stöðuna og aðgerða framundan. Við heyrum í ukrainskri konu sem hefur verið búsett hér lengi og hefur þungar áhyggjur á fjölskyldu og vinum úti. Svo ræðum við einnig við Baldur Þórhallsson, prófessor sem telur litlar ríkur á að friður náist í bráð. Og svo verður Ingólfur Bjarni, okkar maður í beinni útsendingu frá Kiev. Já, takk fyrir það, Baldvin. Og þá ætlum við að huga að verinu hér á Íslandi næsta sólarhringinn, Birta Líf. Já, það enn ein lægðin að koma til okkar. Þetta svolítið eldur tekið efni, svipað á mánudaginn, skörinni lægra. Þetta suðaustan 18-28 metra á sekundu. Viðvaranir gildi í fyrramáli frá klukkan 11 morguninn, fyrst suðvestanlands, síðustu renna út 11 annað kvöld og þar norðausturlandi. Takk fyrir það og nánar að loknum fréttum. Þá er það að sjá hvað þið í íþróttum kvöldsins Helga Margrét Höskuldsdóttir. Kvennalandslið Íslands í knattspyrnu mátti þola stórt tap gegn Bandaríkjunum í lokaleiknum á Sheep lífsmótinu í Bandaríkjunum í nótt. Íslenska karlalandsliði körfubolta mætir Ítalíu undankeppni HM 2023 á Ásvöllum í kvöld og innrás Rússlands í Úkraínu hefur nú þegar haft áhrif í heimi íþróttanna. Og frétti kvöldsins snerust bara eitt. Rússar hófu í morgun innrás í Úkraínu með stórfelldum loftárásum. Fréttir hafa borist að bardögum nálægt höfuðborginni Kænugarði og öðrum borgum í landinu. Alþjóðasamfélagið fordæmir innrásin og forseti Frakklands segir að áhrifin verði mikil og varanleg. Í Katrín Jakobsdóttir segir skelfilegt að horfa upp á stríðsátök í Evrópu. Rússneski sendiherrann á Íslandi segir Rússa ekki óttast refsiaðgerðir, hann segir þetta ekki vera innrás heldur hernaðaraðgerð til að tryggja öryggi rússneskra borgara. Efnt var til mótmæla fyrir fram að rússneska sendiráðið miðborg Reykjavíkur í dag. Úkraínsk kona sem býr á Íslandi segir ástandi skelfilegt og hún segir Vladimir Putin geðveik.